Aijja 25 August, de añárar din táke din, añárar hala din, ranga din no. Ibá añárar sintar din. Hás gorí añárattú ehón sinta, totta zakka sinta aiccé de yían óiye de. Añárar kessú maa boin, añárar kessú fuain, añárar kessú ulamaye keram ól, añárar kessú murubbi ól, juwan ól, Arkanot táki giyé goi de hín. Ehón añárar uggwá kura mori gilé uggwá, biyaram óiye uggwá kura mori gilé uggwá, kura ibáre cúndor goríyeré górot félai dibói. Aijja añárar házar házar cót cót maa boin ól Arkanor doriyar maze bácer de. Añárar Arkanor cóhid ólor louwore hawaiya hádde. Añárar házar házar juwan ólor mogos sili sili undure hádde. E inor bodola loibolla, añára nizor decót zaibolla, ar sóro boro juwan mura bekkún toiyar asó né? Bekkún toiyar né? Ere lamba waz goribar thaim nai. Bela dórile Kúda ek, zat de, tattú lua foribo de, toiyar asó né? Allah añára bekkúnore nizor decót zaiyóre, nizor maa boinor bodola loibolla, nizor maa boinor hókore wafes dibolla, nizor muluk niyamor maze nize zai faribolla, citizenship loi nizor decót nize zai faribolla, Allah añára bekkúnore toufik ata formo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúne dua goró, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.